Kargalar, sadece sıradan kuşlar mı sanıyorsun? Dikkat et, seni bir kere gördüler mi? Yüzünü tanıyorlar. Ve bir daha asla unutmuyorlar. Bilim insanları bir deney yaptılar. Maskeli biri kargaları korkuttu. Yıllar sonra bile, aynı yüzü gördüklerinde topluca ses çıkarıp tepki verdiler. Evet, kargalar insanları hafızaya alıyor. İster dost, ister düşman. Üstelik sadece bu değil. Alet kullanabiliyor, problem çözebiliyor ve hatta bazıları insan sesini taklit bile edebiliyor. Kısacası, bu kuşlar düşündüğünden çok daha zeki. Belki de, seni izliyorlardır. Daha fazla böyle videoların devamını istiyorsan beğenip takip etmeyi unutmayın.